Chi'n gweld, da ni fan Gwyl Gwydr, hwn bydd llwyfan nyth. Wrthi'n cael ei adeiladu ar hyn o bryd. Dwi'n Mr Tecwyn Ifan yma yna. Rhoi help llaw i ni. Teg iddo fo. A wedyn y grisiau ar gyfer y prif lwyfan yn cael ei adeiladu. Chwarae teg yn griw da ma'n helpu heddiw. So beth sy'n digwydd ar llwyfan yma, Gwion? Llwyfan nyth, di hwn, ie? Pwy sy'n chwarae yma? Gaffi. Gaff, ie. Dyfrig Evans. Dyfrig Evans, topper, gynt. Mr Hugh. Mr Hugh. Bellach wedi sacio i fand, mae'n debyg, yn ôl so. Ond criw nyth sydd wedi trefnu'r line-up i llwyfan yma, ie? Criw nyth sy'n rhedeg ar ôl y llwyfan. Oce, nhw sy'n rhedeg y llwyfan. A fydd yr llwyfan yma'n rhedeg cyn bod y prif lwyfan yn cicio ffwrdd Bob yn ail efo llwyfan. fory ar y dysadwn. Felly fydd y bob yn ail. Y llwyfan mawr wedyn yn cicio off yn y nos. Eich, na ni. Felly, rhywbeth i edrych mlaen efo, dewch yn fuan i gael gweld y grwpiau sy'n perfformio fan hyn ar llwyfan nyth.